şuraya Sisteme işte şimdi bağlayacağız. tüp bitince nasıl takmayı olduğunu göstereceğim ben. Şu anda sistem tüpe bağlı veya tüp bitince demeyelim de tüp genelde transfer esnasında biter. Evet. Buradayken, cihaz buradayken yapamıyorsanız şunu basıyorsunuz, attı. Tık attı. Şuna takın. Aynı şu şekilde. Arkaya oksijene takabilirsiniz. Sevim gel. Direkt bağlayabilirsiniz. Artık merkezi sisteminizden beslenir cihaz. Yapabildiğimizden emin olalım. Benim tecrübem var. Merkezi sistemden beslenir. Devre bağlamı zaten bir şey yok. Tek hatlı. Buraya takılacak. Çift hatlıyı göster. Çift hatlı bağlamayı. Hayır. Çift hatlı devrede de bağlı. Şimdi oradan açarsanız, şimdi oradan açarsanız, Bunları yaptığınızda. Önce buradan çıkartacağız. şimdi Bundan şunu sonra anlatayım. burayı. Bu hortum merkezi sisteme bağlı. Çekerseniz bütün oksijen buraya boşalır, panik olursunuz. Çok ses yapar. Merkezi sisteme bağlıyken ilk önce bunu sökeceğiz. Çekiyoruz o kadar. Geri çekmek. Başka bir şey yok. Buraya takmak için de şu şekilde oturtup bitliyoruz. Onu kullanmayız zaten. Biz onu kullanmayız. Şu şekilde. Ha burada sabit kalacak. Çıkarırken direkt çekiyorsunuz. Yapın lütfen. Servisten buraya indireceğimiz Bastırın. Bastırın. Atacak o. Tamam. Bitti. Çıkardı. Oraya Bu kadar. Şuraya takıyorsunuz. Buraya takalım. Diğerini de oraya takıyoruz. Buraya takalım. Çıkarırken de önce bunun sonra orayı. Bizim bu merkez sistemle aynı ya. Tabii tabii. Burası aynı. Buna bakteri filtresi falan kullanmak gerekli mi? Takabilirsiniz, Aslında iyi olur yani bakteri Şu filtresi. kısma takabilirsiniz bakteri filtresini. Şuraya. Ha, orayı da takıyoruz. Evet, buraya takabilirsiniz. Var mı bizde o filtre? Steril olabiliyor mu? Bizde yok. Evet, bu Sizde var mı? Sizde var mı? Acilde var Acaba mı? o kolun içinde var mı? Devrelerde var. Yok. Yani bizim disposable devrelerin içinde var. Ben olmazsa ayarlarım birkaç tane size.